Tsiku labwino, tsiku lopambana pamene mukuonera wireless yanu ino yakanema ya TTV. Lero takubweretsanso ni program ija ya From the Terraces, ndipo From the Terraces mukhale ndine mkonzi ndi muulutsi Pirirani Kachinziri. Komanso tusindri ndekha, ndikhale ndikucheza ndi Wakoti Chatha amene yutu ali ndi timu yake ya under 17, komanso ndikhale ndikucheza ndi Mike Lampu ameneyu ali ndi timu yake under 20. Tifuna tiwunikire mavuto amene ma junior teams akupezana nawo, makamaka pa mliri umene wa COVID, komanso mmenemo ndi zilili ndi mpira kuno ku Malawi. Ndiye mutakhala pomwepo pamenepo tikubwera ndi nkhani zimenezi zokhudza ma junior teams. Chabwino, monga ndanena kaletu kuti mpulogalamu ino ya From the Terraces ndikhale ndikucheza ndi Wakoti Chatha. Wakoti, takulandira mpulogalamu ino ya From the Terraces. Tathokoza. Komanso ndili ndi Mike Lampu. Mike, takulandira mtimu ino, mpulogalamu ino ya From the Terraces. Tathokoza. Inu khalani omasuka kuti pamenepo tikucheza mpulogalamu ino nkhani zosiyanasiyana, maka zokhudza ana amenewa amatimu achisodzera, ma youth teams. Wakoti, mwina maketi tayamba ndiwe. Timu yako ya under 17 imatchulidwa dzina loti chani? Timu yanga imatchulidwa dzina lokuti Nyambadwe Nyalapa, koma panopa inaisintha, ikutchedwa kuti Nyambadwe United. Nyambadwe United. Yeah. Okay, chabwino. Timu imeneyi imamenya mu ligi yanji? Imamenya under 17 presidential. Presidential, okay, chabwino. Mike, timu yako ikumenya mu timu ya mu ligi yanji? Panopa tili ndi matimu awiri, ina ikumenya under 20, ina ili wa division 1. Okay, chabwino. Ndiye tapezana mpulogalamu ino inuyo makamaka pa nkhani yokhudza mpira wana achisodzera wa under 17. Nkhawa zanu mza mtundu wanji, Mr Chatha? Ife nkhawa zathu ndi zochuluka kwambiri kukhudzana ndi mpira wachisodzerawo, chifukwa chokuti mavuto amene timakumana nawo mu mpira ndikuti ifeyo nditomwefe ndife makochi, ndifenso aini akachani amatimu. Ndiye timapezeka zokuti nkhani yokhudzana ndi equipment ya mpira, timapezeka zokuti timafunafuna tokha tokhaso, tisule player tokhaso, tikasake ndalama yoti tipeze equipment. Koma timamva kuti FIFA chaka ndi chaka imatumiza mipira ku Malawi kuno yokwana 3000. Mipira imeneyoyo imakhala kuti ikuthandizira anthu akuchani, akuchisozerako. Imakwana ngati sali 3 million kapena 3000, koma 3 million imene imatumiza. Koma ifeyo mu mpira umene utakhalamo zaka zokwanira 20 chakuti, nthawi imene tikalandira mipira imene inalandirapo mwina masizoni awiri, koma ndi 2008, kalekale kwambiri. Ndipo munalandira equipment? Tinalandira equipment. Football Association of Malawi. Kuchokera ku Football Association of Malawi. Mpaka na pano mipira timagula tokha tokha. Tiyang'anenso ma transport, koma akuti akufuna mpira wa grassroots upite pasogolo. Upita bwanji pasogolo pamene equipment amangosunga ku FAM? Inu mudayifikirapo FAM kuyipemphapo kuti tili ndi mavuto akuti okhudza makamaka pa nkhani ya equipment? Ifeyo tinachita osakakumana ndi FAM, nakakumana ndi Wotanya Milandu. Amene ndi president wa FAM. Amene ali president wa FAM. Iye kukhalapo, ife kukhala pano, ndikumufotokozera mavuto athu, ndipo iye anatusamawa kuti sitimadziwa zokuti mumavutika chonchi. Pakuona iye maganizo ake, tinaona ngati kuti atithandize, koma ni munthu oti mmati mukamfikira amakulandirani 100%, koma pakangotha 2 days amakuiwala. A Mike Lampu, muli ndi timu ya under 20. Inu mavuto anu nda mtundu wanji? Zanga imene onenerawo, mavuto ake ndi omwe ama equipment. Anthu ife timavutika kwambiri. FAM simatithandiza china chilichonse, olo kuti mpira chakumenyedwa kuti abwere munthu mmodzi. Olo panopa ine ndine ndakhala mwina 8 years, koma technical director sindikudziwa. Technical director wa bungwe limene la Football Association of Malawi? Ayi, sindikudziwa. Mipira yonse imene mumamenya ya maligi, ndiye kuti akuluakulu a bungwe la Football Association of Malawi saonekerapo? Palibe amene anayamba namuona bwena afika pa ground. Nkhani yokhudza equipment iwe mukuyilandira bwanji? Nkhani yokhuza equipment yo ndi ambiri imene aoneni anzanga PK. Nkhani imene amayeneka kuyiunikira kwambiri fake mwina tibula ena ife timathamangathamanga, koma pali ena kuti uli pa ground pamene pamapezeka mpira umodzi, mpira wake ukuthawusa uchita kumuna koma ila ukasokesa. Pano training ndi mmapanga bwanji? Ngati mukamba nkhani imene ya mpira umodzi, zimatheka bwanji? Mmapanga training bwanji, Mr Chat? Training ndiyokuti ndi mpira wa ku Malawi umene ulili ndi mavuto amene timakhala nawo, training imatheka. Ma player onsewo amene mukuwaonawo, achina Gatuso Chimwemwe, achokera pa mpira umodzi omwewo. Achina Mishek Botoman, timu imene akuchokera nditiyo? Imeneyi. Imeneyi. Achina Nixon Nyasulu, timu yawo imene akuchokera nditi? Imeneyi. Imeneyi. Koma chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene timakumana nawo, ma player aja amanyamuka kukapeza kwina, kuona ngati apezanso chithandizo. Mavuto ake amakhalati omweomwewo. Mwina kumayembekeza kuti mwina tikachoka pano tikamakatraina matimu enawo tikapeza equipment, mavuto ake amakhala otani? Ofanana. Koma mipirayo ndiye ilipo. Olo panopa kuti ndikufuna mpirawo wolimba wabwinobwino, ndipanga deal ku FAM. Omukhoza upanga deal ku FAM? Ndipanga deal ku FAM, anditulutsira munthu ubwezeka mipira ku FAM konde ndi yosata. Yosayamba. Yosayamba. Koma kuti ibwere atipase ifeyo ndiye sikuta. Sikubwera. Sikubwera. Amike Lampu, tatilongosolerani. Akuti mutafuna mpira mukhoza kukatenga ku FAM ndikubweretsa mwa deal. Mipira ku FAM ilipo yambirimbiri. Samaona wota Nyamilandu Academy kumakhala mipira losati, koma ifeyo tikukhala ndi mpira umodzi pamene wota Nyamilandu tikukambayo ndi president wa FAM. Mavuto amene osamaziwa kuno kwino. Inuyo mutafuna kuti mwina mwache mutakhala ndi mipira, mukhoza kukhala muzo timu yanu kuti muzipanga training kuti bwino mipira, mukhoza kufuna mipira ingati? Mipira kuyambira 10 kumapita kusogolo. Ndiye kuti timu ili bwino. Timu ili bwino, chifukwa mpira umodzi tu training imatha opanda shooting itu anaziwa bwanji kuchita? So mwina mwake ndi chifukwa chake tikunena zokuti tikulephera kupeza ma strikers abwino grassroots, ndiye kuti shooting kulibe. Kulibe shooting. Mwina mwache kwa amene akutionera, mukati shooting kwenikweni tafotokozani mwina mwache, Mr Chata. Matanthauza chani? Tikati shooting, timafunika zokuti mipira pa line imayenera ikhale 15. Manipezesa ma shooting amakhala ndi ma type ama shooting apagolo. Timamenyera pamwamba, timamenyera mbali. Ndiye sungamenye shot imodzi ukatolenso mpira mwanaso zamuyikeso amenya shooting yakuti yakuti. Imafunika mipira yonseja ikhale ndi ma type amachani? Ama shooting. Ama shooting. Ndiye kuti mwana amaziwa kuti mpira wakuti ni shooting yake ikhale mwakuti. Ninkani timaoneka ngati kuti ifeyo makochi a grassroots sife makochi abwino, chifukwa chokuti mipira imene timagwisa, even olo makoni timayika miyala. Nzanu iwakambapo nkhani yokhudza ma players amene asula. Inu ndi ma players ati amene mwatulutsa ku Ndirande Stars? Ifeyo timu yathu ise inakhazikika pa mpira mkemba kukhazikika kumene, koma tili ndi ma player aluso ndithu. Titulusaso ma player ambiri kubasa. Chabwino. Tili ndi chikhulupiriro. Kodi mwapangapo chani mu under 20? Mu under 20 takhala ma champion mu Southern Region muno kawiri kusatizana. Okay, so pa under 20 yanu kama champions kawiri, that means ku national team simunatumizeko player? Sitinatumize player mmodzi. Chifukwa chani? Anthu ndinu ma champions kawiri. Ndikuzoti ndondomeko yake yosaka ma player amabiza njira yanyi pakana pano pamene simamvesesa. Ma champions Capital Bank kawiri. Southern Region. Southern Region, koma no single player ku ma junior teams? Palibe ulo mmodzi. Tenga bwanji chinthu chimenecho? Ayi. Ndi zinthu zoti zobwezesa mbuyo, zoti pena timatha kumakhala pasi kuti koma izizi tisamalimbane nazo, uno kungozira tungozisiya, chifukwa kandi simungakhale ma champions kawiri olosatusa ulo player mmodzi wa national team. Akatenga ma player amene anasefa kalekale kumakatenga kuwapisa ku under 20. Tinapita ku ma finals ku Mulanje. Kunayi matimu 4. Pa matimu 4 pomwepo onsewo panalibe ulo timu imodzi mwana anatengapo national team yomwe inapita ku South Africa kwamenya ku South Africa. Achata wakoti, inu mukambapo chani pa nkhani imene akukamba Mike? Ineyo ndemanga yanga imene ndingayike ndiyokhuzana ndi select ya ma player imene imachitika kuno ku Malawi. Select imene imachitika mpira ku Malawi kunoko, ndimaona ngati kuti olo zitavuta maka matimu athu achisozera. Mpaka nakupita kusogolo sangakhale abwino, chifukwa chokuti coach wina aliyense amene akukatenga national team, kaya under 20, kaya under 17, iye amakhala ndi ma player ake amene akuaziwa kuti akamenyesa. Komanso chifukwa cha umphawi umene timakhala nawo, mabwana mmakomomo amatumiza mwana wawo, awangayo akamenye, zivute zitani, mutenge select, uzilandira ka 100 kenaka. Zimene tazionapo. Mukunena zoti zimachitika? Under zimene corruption. 17, under 17 imene yatengedwa chaka chatha, ndi sinthu zakuti under 17 imene amayitenga, training yake amapangira kuti anangoyimbira foni, kungotenga ukhokha amene iwowo akwaziwa, koma mu under 17 mumulibe. Titayimira pomwepa, tizakamwera madzi. Mukuoneratu From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Program ino muli ndine mkonzi ndi muulutsi Pirirani Kachinziri, komanso ndikucheza ndi Wakoti Chatha amene tati timu yake under 17, komanso ndi Mike Lampu amene yutu ndi timu yake ya under 20. Ndiye mutakhala pomwepo pamene tikubwera ndi zina zotsatira mu chigawo chachiwirichi. Monga ndanena kaletu kuti mukuonera program ino ya From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Mwa masiku onse muli ndine mkonzi ndi muulutsi Pirirani Kachinziri, komanso program ino ndikuchezatu ndi eni ake ama junior teams amene itu ndi Wakoti Chatha komanso Mike Lamp, amenewa matimu awo nditha kumenya mu under 17 komanso under 20. Nde pano tatiye nditapitirirabe ndithu kukamba nkhani imeneyi yokhudza ndithu zokhumudwitsa zimenezo inu mukukumana nazo ndithu mu ma leagues amenewa. Pali nkhani ya equipment imene inuyo mwadandaulapo yokhudza ndithu ma teams anuwa. China ndi nkhani yoti titakambira napo nkhani ya ndrama za COVID. Kodi ndrama zimene za COVID, inu anthu ama teams aku junior, ma junior leagues, mwapindulapo china chilichonse ndi ndrama zimene za COVID? Ifeyo ndalama zokhuzana ndi COVID koma juniors sitinazilandire, chifukwa chokuti ife sitinazilandire, sitikuchiziwa. Koma ifeyo ndi amene timaupanga mpira kuti ukhale mpira. Mukamaonera Bullets imene ijayi, mmene mukuyendera Bullets ija, ineyo kuli ma player anga okwanira awiri. Wanderers kuli ma player anga amene ndasula ndekha mpira wake umodzi. Kondwa ndikumwenda, player wanga amene uja ndasula ine, mpira wake umakhala umodzi okhaokhawo. Koma ndalama za COVID izi ifeyo ndiye sitinazitani, sizinatikhuze. Chifukwa chake chimene sikutikhuzira sitikuziwa, koma ifeyo ndi eni ake amatimu amene panopa tikuvutikanso. Mpira ukati uyambikenso panopa, tifunikanso tikhalenso ndi chithandizo china, fa anawo amene timakhala nawo ndi ana kuti akapezeke ku ground ndifeyo, kuti ana aja authe mpirawo ndifeyo. Koma panopa ndalama ya fund yokhuzana ndi COVID ifeyo ndiye inatiphonya. Mike, ukambapo chani pa nkhani yokhudza ndalama za COVID? Palibe china chilichonse chinachitika zoti kuli fund so. Mwina ndikumvera mzanga, palibe china chilichonse mwina chachitika. Ndiye mwachitapo chani pa nkhani imene? Nkhani imeneyi tinayikamba, kukambirana, kwayitana akuluakulu athu aifeyo akuma juniors kuti kodi dongosolo lake likhala motani? Yankho limene anatiyankha ifeyo lokuti inuyo chaka chino mukamayamba mpira mulandira equipment, ndalama zanu za fund tigulira equipment. Pamene ifeyo mmene tikakakumana ndi makochi anzathu under 17 amamenyera apapa COSAFA ichi, amatiuza kuti ife timalandira season isanayambike, timalandira mipira 15 15, ma bibs timalandira ma type okwanira atatu. China chonse anzathu amaiko enawo amatiuza china chilichonse, ndondomeko mene zinthu zimakhalira. Koma ife kwathu kuno sitimalandira. Tupita kukapanga course ya COSAFA kujeni ku St Andrews uku, ndikumene anzathu aja amatifotokozera zimatere zimatere. Koma ife kwathu kuno ndi palibe china chonse chimene tinalandirapo. Mipira imene ya COSAFAyo kunoko inabwera. 2. 2.3 million mipira yokhayokha, koma palibe timu ina iliyonse under 20, under 17 mpira umeneyo ili nawo. Mipira yonseyo koma ili kufamu. Amayi, tatiye tita kampani kalimene equipment, COSAFA akuti imapereka equipment, komanso mwina mwachi kumakhala fund yochokera ku FIFA. Zinthu zimenezi iniyo ku under 20 league mwapangapo chani? Sitinalandirepo chinthu china chilichonse. Ine chebwereni pamene imene ndine ndikutha 8 years ndili mu mpira, ndili mu junior leagues, koma sitinalandirepo china chilichonse. Mangotenga ndalama zanu ndalama kumapereka zathu kupanga chilichonse chofunikira. Ndi akuthandizani ndani kupanga zimenezi? Mukuzipangira pa inu nokha kapena mwina mwache? Mpirawu timaupanga tokha. Pamene timaoneka kuti mpirawu palibe chimene umapindula, nikane anthu ambiri mmakomo amanena zokuti mpira ulibe sogolo, chifukwa chokuti ifeyo timakapereka registration fee ku ground, iso mipira timagula tokha. Iwo aja timakangowauza kuti atiyendesere chinthuchi, koma palibe china chilichonse iwowo chimene amayikamo. Mpaka na panopa amene anatenga under 17 ndalama sanalandire. Under 17 league? Under 17 league ndalama sanalandire mpaka na siku la lero, koma akuti ndi Presidential Cup. Amene ndikudabwa nazo kwambiri, Presidential Cup mpaka na panopo under 17 simulandire? Sitinalandire mpaka na siku la lero. Amayi, mpira wa junior team uli ndi tsogolo? Ine pano ndambamaona zoti ulibe tsogolo. Ife ama junior ife timangokonza mmatumba mwa anthu. Basi. Timangokonza mmatumba mwa anthu, ulibe tsogolo lina lililonse mene uzikuonekera pano. Koma ndinu amene maphika ma player? Ndiponso ine ndifene ndingakuwuzeni kuti mpira uli wa ma juniors ulibe tsogolo, ndi ineyo mboni. Ineyo ndamenyapo Premier Division, ndamenyapo Premier. Timu yanga nalowa Premier Division, ndimamenya mpira ana anayi kamala mozi, nakamenya Premier Division season yoyamba yomweyo, nakamenya Premier, namaliza nambala 2. Ana ake ndi amene watukwanena pano pano, manimvesesa? Koma iweyo amene umasula anawo sumapindula. Mwina ngati tingapindule ndi panopa, chifukwa kuti atiuza kuti kuli Mpira Connect, manimvesesa? Ne Mpira Connect iyo tikayipanga follow bwinobwino, ikuoneka kuti inu ndikupindula. Muzikhala kunazo ndi ma player anu mukuwadziwa. Ma player athuwo ndiokuti tingoyerekeza ngati mmene wanyamukirira kwate. Mike Kwati. Ndekuti ka percent kena kake kuma junior kumene kachokera katani? Kapita. Kaoneka. Koma ifeyo amene tikukuuzani pano pafe, ifeyo mpirawo timakhala ngati ukugula chakudya, chokuti ukagula chakudya, ukadya wathana nacho, ukufunanso chinanso ugule, uzingodya ngati umoyo. Koma ifeyo kuma juniors sumapindula. Ngati mwina makocha aku ma juniors anapindulapo ndi awiri amene ndimaona ine, Given Saenda ndi Wotile Kalulu, anapindulako. Koma ifeyo enafe, ena ndi mbonino, makochi ena panopa pamene ndikukamba nkhani ineyo panopa ali ndi kuvomereza kuti zimene akunena awo akuti zinthu zotani. Nkhani za ma training, amakupangisa ma training ama team manager, mwina ma coaches? Ndipo zimenezozo ndi sitingakane pano, ma courses wa ndeti matani? Mapanga. Timapanga, koma kupanga kwake nkokuti zimakhala ndi ma procedure kuti mwapange follow. Ngati ukupanga za course yako ya ukochi, umayenera kuti uzilipiranso kuchani? Ku FAM, kuti ukhale register muchani? Mu FAM. FAM. Amene sanapange register ndekuti samakhala mu Connect yachani? Ya ma coaches. Ya ma coaches. Amike, takutambasulani mpira wa junior team. Zofunika kukonza mu ma junior leagues ndi ziti? Inuyo muli ndi timu yanu, inuyo mmatenga ndalama mthumba mwanu kumalipira kumeneko, ndi ziti zimene zikuyenera kuti zikonzedwe? Pakali panopa anthu akuluakulu a FAM amayenera kuwathandiza kwambiri anthu ama juniors league ngati ifeyo, chifukwa ifeyo ndi amene tikuwapanga ma player kuti azioneka kuti uyu ndi player, koma ifeyo. Sitimapasidwa ulemu wina uliwonse kunkhani ya mpira ayiya, koma ife timapanga chani? Timapanga chilichonse, timatusa ndalama za mthumba mwathu kumpanga player uja. Player uja akapita kumene kuja, matimu ena amabwera, player uja kuntenga. Ukapita kufamu kuja, palibe chomwe umathandizidwa. Player uja pazero wangotani? Wangopita, iwe osalandira kena kali. Ulere. Ukafunsa maja kuti ayi, player simunapase contract. Kodi ife ndi contract yanji moti ngapase player? Junior player. Ndipo tipembo mfuna kuti pakonzedwe mawu anu. Ineyo pamene ndikuona vuto kwambiri, ine ndikuona kuti kulikulu kwa otanyamilandu. Otanyamilandu ngati munthu wake woonera mpira ku Malawi kuno, amayenera kuti department ina iliyonse imene anayika mu mpira, amayenera kuti azipita kukayiunikira kuti akayione ikutheka kapena ayi. Koma iye amangomva mwina mpira amangoyendesa mmapepala, pa ground posakupaziwa. Iye uja wamenyapo mpira, akuuziwa amene umakhalira. Amayenera kuti abwere ku youth, auone kuti ku youth uli pati, ndiye tiwoyenera tikonze pati, chifukwa icho amangolandira malipoti anthu amene afuna amenye siku limenelo, afuna abe, angompasa bwanayo. Koma bwana iye amayenera kuti abwere, aone ku junior kuli zotani, mavuto akumanawo ndi ati, ndiye tikonze pati. Nkhani iyi imene tikukamba equipment iyi, tinayamba kulira kalekale kwambiri mpaka nakuzafika pano. Koma mwina malipoti kwa otanyamilandu akuti anthu alandira. Ndiye ife timafuna kuti bwana awo pawokha, iwo ntchito yawo ndikuti aziona pena paliponse pakuyenda kapena ayi. Ife nakakumana naye otanyamilandu, suti tikukana iya, nakakumana naye, tinaphwanya ma procedure onse amene amanena kuti tiduse. Ife nakangokumana ndi bwana, ndipo bwana anatilandira. Ndipo munamufotokoza? Ndipo namufotokozera mavuto athu. Koma mwina chifukwa cha mavuto awo akolonawo, mwina sanazipange bwinobwino, koma mwina kusogola atithandiza. Komanso bwana mmati mukamfotokozera, ali ndi vuto longovomera, andikukonzani chani, kenako zaka nkumata Mapita. Kumapita. Pali tsogolo pamenepo? Tsogolo la mpira apapa ndiye likuoneka ngati lovuta. Mukwanisa kupitira kupanga sponsor matimu anu? Tichita kuganiza muno bwino. Timayenera kuti tiyimirikire kale. Koma talent ilipo Malawi? Talent ilipo. Usati masewera. Koma zipangizo zoyipangira kuti ikhale di talent iyo. Chifukwa panopa tili ndi against ndi ziko mene lilili. Ana panopa m'manyumba muli ma TV, matelemundo, chani chani, zambirimbiri zimene ana zimakopa. Kuti mwana unkope abwere ku ground aziukonda mpira, simasewera. Sangamabwere ndi ma equipment osekesa, akuyenera kuti aziona zokongola kuti ku ground kuja, kuti iye uja aziona kusiyanisa kwa zinthu zina zimene zili mmuzi ndi mpira. Fa kuli mafilimu achichewa, chani, zimene ana amazikonda, koma kuti abwere pa mpira, tiupange mpira, simasewera. Timu imapezeka kuti ipanga training, koma amene posaoneka kuti ipanga training iyo ndi timu yayi, khanga kuti anthu angotulanirana m'mizimu akumenya Akumenya mpira, mpira. chifukwa choti palibe Uniform. Ena palibe akumavula mabits, mayala. Palibe makoni, makoni ake ni miyala. Maground wonde muli nawo? Mapoti okhaokha ali kumene. Chabwino, ndikudziwa kuti azo kuti I think ku junior teams iko kuli mavuto ambiri amene akufunika kunazo kuti ndithu president ya Football Association of Malawi ndi executive yawo aone, because ukhala ngati kunazo kuti it's a neglected side. COVID funds simukuti simunalandire, equipment mulibe, kuli zambiri, ma ground kulibe, zinthu zikhala ngati sizikuyenda bwinobwino kumene. Sizikuyenda. Kumene kuku mavuto ndendo sayamba. Iyayi, mwina mwache timve kunazo kuti anthu a Football Association of Malawi atiuzepo chani pa nkhani zimenezi. Komano ine ndasangalala kwambiri kunazo kuti Wakoti Chatha unabwera mpulogalamu ino ya From the Terraces, komanso Mike Lamp unabwera mpulogalamu ino ya From the Terraces, kuti mumfotokozere munthu wa kumastand kuti chenicheni chikuchitika ndi mpira ku junior teams ndi chani, chifukwa aliyense amakhala ngati amangoona za Premier Division komanso Super League komanso mwina national team. Zokuti anthu ake ndinu amene masula ma players iwo, zikukhala ngati kuti chidwi chenicheni cha Football Association of Malawi komanso government palibepo. Mumaoneratu program ino ya From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Programu ino munali ndine mkonzi ndi mulutsi Pitirani Kachinziri, komanso sinali ndekha, ndinali ndi Kwakoti Chatha amene ali ndi timu yake ya under 17, komanso Mike Lambo amene ali ndi timu yake ya under 20, kufotokoza mavuto amene ma junior teams akupezana nawo. Mutazakhala pompo sabata yamawa, tione kuti tibwesenza mtundu wanji mpulogalamu ino ya From the Terraces. Zabwino zonse pamene mukuona mapulogalamu otsatirawa pano pa Times.